Océane qu'il nous est paru juste de l'intégrer à cet ensemble. En deuxième partie, mesdames et messieurs, le clou du spectacle. Un long extrait de sa pièce, Le Stoïque et les enfants du siècle. Bonne soirée à tous et bienvenue dans les prochaines aventures du chariot du Stoïque. Alors pour Marie-Thérèse Boussoirde va chanter le mariage de la mer et du vent. Chanson écrite et composée par Yves Simon, parue en 1969. Mesdames et messieurs, c'est une triste histoire, le mariage secret de la mer et du vent. Mesdames et messieurs, prenez vos mouchoirs, versez quelques larmes pour les pauvres amants. Versez quelques larmes pour les pauvres amants. Au début des temps, la mer était bleue, elle se prélassait lisse comme un miroir. Arriva le vent qui fut amoureux d'une telle beauté qui rougissait le soir. D'une telle beauté qui rougissait le soir. Il la caressa d'abord en douceur, puis se déchaîna d'une passion violente. Arriva le vent qui fut amoureux, la mer lui donna son cœur. Les marins du monde périrent dans la tourmente. Les marins du monde périrent dans la tourmente. Le vent et la mer pleurèrent beaucoup de ne pouvoir s'aimer sans apporter la mort. Depuis ce temps-là, le vent souffle doux, il lui fait des vagues pour lui dire son amour. Il lui fait des vagues pour lui dire son amour. Mesdames et messieurs, si un jour, un soir, votre bateau lutte dans la mer et le vent, mesdames et messieurs, prenez vos mouchoirs, versez quelques larmes pour les pauvres amants. Versez quelques larmes pour les pauvres amants. Avec Franz Kahn. Comment un chevalier de Weimar faillit perdre à tout jamais sa fidèle femme à cause d'un grand amour qui les unissait. Il s'appelait Arveragus de Kérud et elle se nommait Dorigen. Sur la côte se trouvait leur demeure. Ils s'y tinrent en joie pendant 1 an et plus, après le mariage. Puis vint le temps où Arveragus dut partir vers Bretagne, la Grande, pour gagner sa réputation de preux chevalier, afin d'être valeureux dans ses combats. Il devait rester 2 ans. Oui, mais il n'y avait pas 2 jours qu'il était parti, que Dorigen se brisait déjà le cœur à l'attendre. Et on l'a vu jour après jour, au bord de l'eau, scrutant désespérément une voile à l'horizon, se désespérant en voyant les rochers noirs qui barraient l'entrée de Weimar.
Et elle vous dit, donc, jour après jour, elle a le droit des rochers hurlaient comme des voix de bêtes. Ceux qui ont un angle sur l'eau salée ne s'étonneront pas de sa frayeur. Et vous, qui connaissez les redoutables entrées de Pamar, eh bien, vous la prendrez en pitié. Pauvre femme. Un matin, des amis conduisirent d'Origène dans un verger du bourg. Là, on y dansait de belles carottes. N'ayant pas le cœur à se divertir, elle se tint à l'écart. Or, il y avait là un bel écuyer nommé Aurelius. Et il était épris de Dorigène depuis très longtemps. Lui, il dansait mieux que tout autre les carottes. Et ce jour-là, il devait composer des complaintes pour elle, mais il ne les disait jamais à personne. Or, ce jour-là, il ne put y tenir. Dame, ayez merci de moi, ou la mort sera mon partage. Dorigène fut très courroucée de cette audace. Et Dorigène fut très courroucée de cette audace. Et elle ne cessait, je vais être obligée de vous le lire, elle ne cessait de l'importuner. Et pour finir, elle crut bon de tourner l'affaire en moquerie. Damoiselle, je deviendrai votre amour quand vous ferez disparaître tous ces rochers qui éventrent nos navires et engloutissent nos mares. Aurelius supplia alors Lucine, la déesse lune, d'envoyer une marée qui recouvre d'au moins 6 toises d'eau afin d'effacer tous les rochers au bord de la mer de Pamar. Mais en vain. 2 années passèrent. Aréagus revint de Bretagne la Grande, et les époux vécurent de nouveau en grand bonheur l'un près de l'autre. Tandis que l'écuyer s'épuisait à regarder les livres de magie. Oui, mais il apprit ainsi l'existence d'un grand maître d'illusion, un enchanteur très renommé et qui vivait dans la bonne ville d'Orléans. Aussitôt, il courut le chercher, le conduisit à Pamar, l'amena devant la mer et le supplia de faire disparaître par une magie tous les rochers qui se trouvaient devant lui. Comment s'écrit l'enchanteur? Ah, je ne peux pas vous le dire. Mais, aussitôt qu'il eut claqué dans les mains, la mer monta, devint lisse, plane, unie, tendre, comme la joue d'une pastourelle. Aurelius, triomphant, fit demander à Dorigène qu'elle tînt son serment. Et la pauvre femme, éplorée, triste, se jeta aux pieds de son mari et fut obligé de lui avouer ces paroles imprudentes. Alors, le loyal chevalier, malgré sa douleur, commanda à Dorigène d'aller chez Aurelius, devant sa maison, et de devenir sa servante pour tout et de faire tout ce qu'il voulait d'elle. Écoutez maintenant le meilleur de l'histoire. Quand Aurelius aperçut Dorigène devant sa maison, éploré, il la prit tellement en pitié, il eut tellement d'admiration pour le valeureux chevalier qu'il renvoya la femme chez son mari, libéré de tout serment. Et c'est ainsi qu'il vécut jusqu'à la mort, heureux comme au premier jour de leurs noces. Et le magicien, dites-vous? Oh bien, le magicien, il est retourné dans sa bonne ville d'Orléans. Mais dès qu'il eut tourné les talons, l'enchantement cessa. Vous m'entendez? Tous les rochers, les uns après les autres, revinrent, se redressèrent au bord de l'entrée de Pamar. Et d'ailleurs, ils y sont toujours, n'est-ce pas? N'est-ce pas, Dieu Squeak? C'était les rochers de Pamar. Légende recueillie, traduite et contée bien mieux que moi par Pierre-Jacques Sellias. Les vers de Prévert, les monts et merveilles, qui sont chantés dans le film, peut-être que vous avez vu, Les visiteurs du soir. Sable mouvant. Des monts et merveilles, vents et marées, au loin déjà la mer s'est retirée,
Et toi, comme une algue doucement caressée par le vent, dans les sables du lit, tu remues en rêvant. Des monts et merveilles, vents et marées, au loin déjà la mer s'est retirée, mais dans tes yeux grands ouverts, deux petites vagues sont restées. Des monts et merveilles, vents et marées, deux petites vagues pour me noyer. Ariel Lossoir va vous lire maintenant un extrait des chants de Maldoror de Lautréamont. Vieil océan, ô grand célibataire, quand tu parcours la solitude solennelle de tes royaumes flegmatiques, tu t'enorgueillis à juste titre de ta magnificence native. Je recommence. Vieil océan, ô grand célibataire, quand tu parcours la solitude solennelle de tes royaumes flegmatiques, tu t'enorgueillis à juste titre de ta magnificence native. Balancé voluptueusement par les molles effluves de ta lenteur majestueuse qui déroule, dans un sombre mystère, sur toute ta surface sublime, tes vagues incomparables, avec le sentiment de ta puissance éternelle. Elles se suivent parallèlement, secouées séparées par de courts espaces. À peine l'une diminue que l'autre vient à sa rencontre en grandissant, accompagnée du bruit mélancolique de l'écume qui se fond pour nous avertir que tout est écume. L'oiseau de passage se repose sur elle avec confiance et se laisse abandonner à ses mouvements pleins d'une grâce fière. Jusqu'à ce que les os de ses ailes aient recouvré leur vigueur accoutumée pour retrouver le pèlerinage aérien. Je voudrais que la majesté humaine ne fût que l'incarnation du reflet de la tienne. Ta grandeur infinie est immense, comme les réflexions du philosophe, comme l'amour de la femme, comme la beauté divine de l'oiseau, comme les méditations du poète. Tu es plus beau que la nuit. Mais réponds-moi, océan, veux-tu être mon frère? C'est un texte de Lautréamont, qui est donc né en 1848 à Montevideo. Et on sait peu de choses sur ce jeune fils de diplomate qui a fait ses études à Tarbes. Et il est mort après avoir écrit les chants de Maldoror et quelques recueils de poésie à Paris, à 24. Mireille Moison et Pierrette Pérou vont dire un poème de Guillaume du Bartas, poète du XVIe siècle, diplomate, poète, ami d'Henri IV, calviniste. La fin du monde. Un jour, de fond en comble, les rochers crouleront. Les monts plus sourcillés de peur se dissoudront. Le ciel se crèvera. Les plus basses campagnes, boursouflées, croîtront en superbes montagnes. Les fleuves tariront. Et si dans quelque temps reste encore quelques flots, ce ne sera que sang. La mer deviendra flamme. Et les sèches baleines, horribles, mugleront sur les cuites arènes. En son midi plus clair, le jour s'épaissira. Le ciel d'un fer rouillé sa face voilera. Sur les astres plus clairs courra le bleu Neptune. Phébus s'emparera du noir char de la lune. Les astres, les étoiles chèveront. Le désordre, la nuit, la frayeur, le trépas, la tempête, le bruit entreront en quartier. Et l'ire vengeresse du juge criminel qui déjà nous presse ne fera de ce tout qu'un bûcher flamboyant. Comme une amphi jadis qu'un arrêt ondoyant.
Cosette Blondel va dire maintenant un poème de Glenmore. De rêves et d'étoiles tissent vos chemins, marins qui ne touchez au port. Tout est calme, matelot, l'océan s'endort. Les coursiers du vent chevauchent les nuages. Les fantômes des grands fonds s'égayent dans les mers du Nord. Tout est calme, matelot. Tout est calme à bord. Mais voici que s'effrite la dernière étoile sous un paquet de nuit. Tout est sombre, matelot. L'ombre s'est endormie. Oh là, du mât de misaine, d'où vient le vent, d'où vient la pluie? Oh là, brave capitaine, les flots battent tambour, c'est l'appel des furies. Tout est peine à bord, tout est peine, matelot. Les étoiles, les rêves, désertent vos chemins, marins qui ne touchez au port. Demain, c'est un autre rivage. Demain, c'est la joie, c'est le retour. Demain, c'est d'autres abordages. L'on aborde au pays où s'effeuille l'amour. Les rêves, les étoiles tisseront vos chemins marins qui abordez au port. Donc c'est de Glenmore. Je voulais vous dire quand même de ce poète. Voilà, il y a 15 ans, Émile Lecescan, dit Glenmore, disparaît. Il semble qu'on l'ait un peu oublié aujourd'hui. Et pourtant, c'est lui qui a ouvert la voie au renouveau de toute la culture bretonne, étant le premier, après la Deuxième Guerre mondiale, à évoquer la fierté d'être breton, de la chanter et de l'écrire. Esquer va vous dire l'Albatros de Charles Baudelaire. Charles Baudelaire, vous savez son nom, est de la deuxième moitié du XIXe siècle. Il appartient à un courant de poésie qu'on a appelé le symbolisme. Et dans le poème que vous allez entendre, l'Albatros, le symbole, c'est ce très bel oiseau, très beau, et qui pourtant n'attire pas la sympathie, s'est fait ridiculiser. De même, le poète, malgré son talent, malgré son œuvre, ne reçoit pas non plus toujours de la part des gens le respect qui lui serait dû. C'est ce jeu, comme l'oiseau et la comparaison avec le poète. Souvent, pour s'amuser, les hommes d'équipage prennent des albatros, vastes oiseaux des mers, qui suivent, indolents compagnons de voyage, le navire glissant sur les gouffres amers. À peine les ont-ils déposés sur les planches que ces rois de l'azur, maladroits et honteux, laissent piteusement leurs grandes ailes blanches, comme des avirons, traîner à côté d'eux. Ce voyageur aimé, comme il est beau chez veuve, lui naguère aussi beau qu'il est comique et laid. L'un agace son bec avec un bout de gueule, l'autre mime en boitant l'infirme qui volait. Le poète est semblable au prince des nuées qui hante la tempête et sourit de marcher. Exilé sur le sol, au milieu des huées, ses ailes de géant l'empêchent de marcher. Extrait du procès écrit Victor Hugo après l'interdiction de jouer sa pièce Le Roi s'amuse à la Comédie Française. Donc il attaque la Comédie Française et le gouvernement.
Moi, Victor Hugo, je tiens à me défendre moi-même. Si j'attaque le théâtre français, c'est pour faire un procès au ministère qui ne respecte pas le décret d'abolition de la censure. C'est la première fois que je prends la parole en public. C'est pourquoi je vous prie de m'excuser. Mesdames, Messieurs, je lirai mon texte. C'est le procès d'un citoyen à un gouvernement. Une pièce défendue par ordre, c'est la censure. Et la charte abolit la censure. Une pièce défendue par ordre, c'est la confiscation. Et la charte abolit la confiscation. Je plaide ici pour quelque chose de plus haut que mon intérêt propre, pour les droits les plus généraux, pour mon droit de penser et pour mon droit de procéder, c'est-à-dire pour le droit de tous. Sur votre siège, il y a la justice. Sur le mien, il y a la liberté. La France de juillet n'a à compter avec le despotisme conventionnel, ni avec le despotisme impérial. La charte de 1830 ne se laisse bâillonner ni par 1807, ni par 93. Une loi sur les théâtres. Cela leur a paru chose peu urgente. Chose peu urgente, en effet, qui n'intéresse que la liberté de penser, le progrès de la civilisation, la morale publique, le nom des familles, l'odeur des particuliers et à de certains moments la tranquillité de Paris, c'est-à-dire la tranquillité de la France, c'est-à-dire la tranquillité de l'Europe. Aujourd'hui, on me fait prendre ma liberté de poète par un censeur. Demain, on me fera prendre ma liberté de citoyen par un gendarme. Aujourd'hui, on me bannit du théâtre. Demain, on me bannira du pays. Aujourd'hui, l'état de siège est dans la littérature. Demain, il sera dans la cité. Le 2 janvier 1833, le tribunal de commerce de Paris se déclare incompétent et condamne le demandeur au dépôt. Le spectacle est donc la moitié du spectacle prévu, et pendant que les poètes deviennent des oiseaux, je vais vous dire un peu la naissance d'un spectacle. Pour le Stuik, c'est le regard. Regardez matin, midi, soir, ce gros rocher qui est au bout de la lande en face de ma maison. S'approcher du Stuik, découvrir une longue trace du côté gauche de son visage, si on le prend pour un visage, et voir sa gueule ouverte, pour crier, pour pleurer, pour gémir, pour appeler, pour maudire, on le sait. C'est ainsi qu'il m'est apparu. Dialoguer avec le Stuik, s'en approcher, le caresser. Vous avez un siège ici. Le caresser, et puis rentrer vers la maison, se retourner, regarder encore cette grande gueule désespérée ouverte. Et puis demander aux camarades de l'atelier de théâtre d'aller regarder le Stuik. Et 5 d'entre eux ont composé un poème. Et j'étais extrêmement fière d'avoir suscité des poèmes. Ensuite, aller à l'école de Saint-Guénolé et demander aux classes de CM1 et CM2 de venir regarder ce Stuik. Ils sont venus, et ils l'ont dessiné, et ils l'ont raconté, et ils ont fait des petites rédactions, ce que vous entendrez tout à l'heure dans la bouche de l'adorable garçon Théo. Et puis, petit à petit, nous avons bâti cette pièce. J'ai fait la mise en place, installé les oiseaux, mouettes, goélands et choucas,
et inventé 2 autres personnages, l'égaré, la fille complètement déjantée qui erre dans ce monde actuel, et l'encapuchonné qui râle contre tout. Voilà, et alors ça a donné ce bout de spectacle que nous n'avons pas pu terminer, on vous expliquera peut-être un jour, et qu'on verra, j'espère, dans quelques mois. Voilà, je voudrais remercier M. Blais, le géologue, qui m'a conduit et raconté les histoires des rochers de la Faute, et en particulier du Stuik, et puis les différents camarades qui ont fait les costumes, les casquettes. Costumes, c'est Brigitte Bazin, les casquettes, c'est Pierrette Béroux et Mireille Moisan. Et voilà, tout le monde a donné un coup de main pour ce spectacle. Et maintenant, nous allons commencer le Stuik et les enfants du siècle. Écoutez, il était une fois, Écoutez, au bout du Ménesquerouille, un grand rocher, Son nom est le Stuik. ce qui veut dire nul ne sait pourquoi, petite révérence. Autour de lui, le clan des mouettes. Planeuses élégantes, blanches et grises. Et le clan des choucas, noirs au col gris, facilement colérés. C'est une belle soirée d'août. La mer est calme, le vent est doux. Le 31 du mois d'août, on comprend tout ce que dit le tout. Le soleil va se coucher, on entend tout, on comprend tout. Au bout de la lande, le Stuik tourne le dos à la mer. Vers vous, Jean de la Terre, il ouvre sa grande gueule. Il fait presque peur. Écoutez les enfants, regardez les enfants, et prenez vos cahiers. Écrivez, écrivez pour ne rien oublier. Cette fin de journée est peut-être enchantée. rocher, rocher du Stuik, toi le plus grand de tous les rochers, ancré face à l'océan, au bout de cette terre de Saint-Guénolé, pays du roi Mar et du cheval Morvar, sur cette terre galopant, plus rapide que le vent, rocher, rocher du Stuik, pays du molosse Stuik. Tiens fidèle, chef de meute, intrépide et renommé dans toute la contrée. Rocher, rocher du Stuik, toi, momie statufiée, je t'ai caressé, je t'ai réveillé, tu as tremblé, j'ai percé ton secret. Sur cette terre de Saint-Guénolé,
Il rejette un peu. La mer est horrible. Voilà pourquoi. Et pourquoi. Oh, hé, tu te fais du mal. Au tas de gueule. Laisse-le jurer, cassé. J'ai l'habitude. La carcasse est dure. Laisse-le passer sa rage comme tous les encapuchonnés qui se cachent pour mal faire. Ils baissent leur capuche sur leurs yeux. Parfois, mettent un foulard sur leur bouche. Marchent la tête dans les épaules, boutés comme des vieux. Oh, ce ne sont pas de valeureux pirates, ni de pro-chevaliers. Ils sont lâches. Ils ont besoin de détruire. Ta gueule, vieille conne. Laissez pas tartiner. Ça servait le moins avec ta morale de vieille fille. Ça pue. Oui, il a mal, hein, très mal. Je vais lui parler. Mais, pauvre petite clopinette, ça glissera sur lui comme la pluie sur la pierre. C'est bien sûr que c'est de la pluie glissée sur sa peau. La petite pluie fait du bien à tout le monde. T'occupe, plou campis, ou je vous glisse dessus. Tiens, jamais. La bonne petite pluie sur tes fesses, pluie de ménage. Oh non. Elle fait sentir mauvais, avec des dégâts. Mais je vais le caresser. Parfois ça marche. Ça va pas, non. Personne ne m'a jamais caressé. Personne ne me caresse. Personne ne caressera jamais. Greluche à boutons. Oui, je suis une greluche. Eh ben oui, j'ai des boutons. Eh ben oui, je marche en me balançant, pas gracieuse du tout, ma mère me l'a déjà dit. Mais je rêve. Elles sont trop en plus. T'es tellement moche, ça fait mal aux yeux. Ça suffit, toi la chialeuse et toi le braillard. J'ai besoin de dormir. Les oiseaux claquent du pied, claquent du bec et entament une danse bretonne jazzy. Peu à peu, ils vont harmoner des mots de plus en plus distincts. Qui va le tirer de là? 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 Oh. Ah, ce vieux Stouy. Il a plus d'un tour dans son sac. Hein. Viens voir. Regarde. On va se mettre un petit peu plus face à sa gueule. Un petit peu plus, pardon. Regarde bien. Avance un petit peu. Regarde bien. Dis-moi ce que tu vois. Je vois une belle oursonne avec des petits sur son flanc droit. Ah, depuis longtemps, elle court vers la mer qui frissonne à ses pieds. Sa grande gueule est devenue une fesse. Elle a perdu une fesse en luttant contre le Stouy. Ou bien elle lève la fesse pour... Oh, pas trop fort. Il y a des enfants. Bon, alors il faudrait recommencer l'histoire depuis le début. Eh ben, on dirait qu'on la recommencerait. Et puis, il y aurait deux vieux, comme ça, qui se promèneraient sur la lande, un soir de lune, à côté du Stouy. Et puis, ils regarderaient la mer qui ferait un rond blanc, juste en dessous de la lune qui est toute blanche. Et puis, tous les deux vieux, eh ben, ils rêveraient jusqu'à un autre jour où il y aurait peut-être un autre spectacle. Merci d'avoir écouté ce spectacle. Bonnes vacances à vous tous.
Qui va le tirer de là? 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 Bravo, bravo. Ah, c'est dur. La répétition cet après-midi était bleue. Ce soir, c'était bleu. Ah voilà, alors maintenant on peut aller boire un tout petit coup là-bas dans le hall, si vous voulez. On va dire que la vérité. C'est une habitude. Chloé, il est sorti de l'eau il y a des millions d'années. Il gronde et crie à l'aveuglette. Au coucher du soleil, il se réveille. Sur sa bouche abîmée, on voit un sourire où poussent des boutons d'or. Des boutons d'or? Yacine a dit, il ressemble à une balle. Anya a dit, il a une voix douce et à ne crever parce qu'il s'est battu contre quelqu'un. Dans sa gueule, il y a une toute petite fougère. Et là, il faut pencher la C'est la vie. C'est la vie. Nolwenn a dit, Lucas a dit, il a l'air membrilleux. Pas trop fort. Hein. Son immense mâchoire pourrait vous manger. Nolwenn a dit, il est comme un mammouth. Autrefois, il était dans la mer. À côté de lui, il y a ses enfants. Renaud a dit, on dirait une tête de dinosaure, avec un œil qui pleure. En haut de lui, il y a de l'herbe. Peut-être ses cheveux. Très bien sur la fin des trucs. Peut-être ses cheveux. Yannick a dit, son corps est une sculpture. Un cri de taureau. La souffrance de ses jambes enfoncées dans la terre. Sa pierre est abîmée. La nature est vivante. Quoi? Vers nous alors, parce que c'est bien de le regarder un moment, mais tu te retournes vers nous parce que la voix s'échappe sinon. Il faut bien articuler, mon chéri. Merci, merveilleux petit enfant. Le soleil se couche, c'est l'heure où tu peux m'entendre. Merci, les enfants qui m'avaient regardé, dessiné, inventé. Merci, monsieur Blais, qui m'avait expliqué. Regardez le streak, les oiseaux. Le streak se remet dans le vrai. Les oiseaux sont agacés. Qu'est-ce que c'est? Je ne sais pas parler aussi bien que vous. Et je me plains toujours. Je voudrais secouer les mèches de ma lourde chevelure dans la joie de vos paroles. Mais il y a longtemps, la grand-mère m'a giflé, défoncé, pétrifié. Mes cheveux ne sont plus que des plis de pierre. Ces cheveux ne sont plus que des plis de pierre, où le vent
à creuser des lits pour les amants et des trônes pour les petits enfants. Théo, grimpe et regarde la mer. Elle m'a fait du mal, je ne veux plus la voir. Ma bouche ne sait pas ce que font mes cheveux. Pauvre cher Dieu, oui. Calme-toi, toutou. Théo, de là-haut, regarde vers ta droite. Il y a un grand creux de rocher qui descend droit dans l'eau. Waouh. Autrefois, les femmes venaient y jeter leurs poubelles et vider leurs pots de chambre. C'était une joyeuse procession sur la lande. Elles riaient tant et tant en balançant leurs feux. Et moi, Squeak, je suis fait de tout ça. De la mer, du volcan, des titans, du rire des femmes et de leurs sauts d'excréments. Et des bigoudens qui faisaient du picot dans ma grande gueule ouverte. Oui, nous sommes faits de tout ça. Oui. Streak. Devine ce qu'il y a dans ta bouche édentée. Une petite, toute petite fougère qui pointe ses 3 feuilles. Une petite, toute petite fougère. Oui. Même les enfants de l'école l'ont découverte. Ils sont entrés dans ma bouche. Oui, ils ont dit, c'est la vie. Ils ont dit c'est la vie. Et moi je ne l'ai pas vu. Je ne peux même pas voir ce qui pousse dans ma gueule. C'est injuste. Qu'est-ce qui se passe là? Hein? Un ange là. L'encapuchonné est en rage, comme si un grand vent tournoyait sur la lande. Il veut casser la terre entière. J'en connais des comme lui. Dans les villes, dans les campagnes, il casse des bouteilles. Il tue même les grands-mères. C'est lui encore, le malfaisant. C'est lui, l'encapuchonné. Il est là. Il frappe autour de toi et donne des coups de pied. Pauvre Twig, il a si mal. Heureusement qu'il a un poubelle. Ah, putain de merde! Tout est froid! La mer est froide! Les rochers tournent un peu! Et la mer est horrible! Voilà pour toi! Et pour toi! Et tu te fais du mal. Oh, ta gueule, la neige! Ah, arrête d'être ma fille. Je vais pleurer des graines de sang. Laisse-le, c'est pas ça. Non, c'est laisse-le jurer. Laisse-le jurer, casser. J'ai l'habitude. La carte assez dure. Laisse-le passer sa rage, comme tous les encapuchonnés qui se cachent pour mal faire. Ils baissent leur capuche sur leurs yeux, parfois mettent un foulard sur leur bouche, marchent la tête dans les épaules, voûtés comme des vieux. Oh, ce ne sont pas de valeureux pirates, ni de preux chevaliers. En fait, ils veulent tout détruire. Ils sont lâches. Ta gueule, oh, vieille conne! N'essaie pas de tartiner sa serre et moisie avec ta morale de vieille fille! Ça pue! Oh, il a mal, très mal. Je vais lui parler. Mais pauvre petite clopinette, ça glissera sur lui comme la pluie sur la pierre. Eh bien, je vais être la pluie et glisser sur sa peau. La petite pluie fait du bien à tout le monde. Oh, t'occupe! Plus qu'on pisse! Ou je vous pisse dessus! Allez, je fais! Oh, la bonne petite pluie sur tes fesses! Truc de véneux! Oh non! Je vais sentir mauvais! Arrête les dégâts! Et je vais le caresser. Parfois, ça marche. Ça va pas, non! Personne m'a jamais caressé! Personne me caresse! Personne ne me caressera jamais! Greluche à bouton! Ouais, je suis une greluche. Ouais, j'ai des boutons. Ouais, je marche en me balançant, pas gracieuse du tout. Ma mère me l'a déjà dit. Mais je rêve! Et sans droit en plus! T'es tellement moche, ça fait mal aux yeux! Toi la chialeuse et toi le braillard! J'ai besoin de dormir!
le petit vous écarte. Mais je l'ai mis en ligne, là. Très bon. Je l'ai mis en ligne. Très bon. C'est peur. Regardez-le s'il vous plaît. Vos regards ne changent jamais bien où il faut. Juste, oui. Il l'a pris d'un tour dans son sac. Viens voir, viens voir. Regarde. Par là, on va faire comme ça. Tu vois là, un petit peu comme ça, là. Attends. Là. Face à la gueule, là. Un petit peu plus de côté, là. Voilà, c'est ça. Allez. Regarde, là. Bon, dis-moi ce que tu vois. Je vois une belle oursonne avec ses enfants sur son flanc droit. Depuis des années, elle court vers la mer qui frissonne à ses pieds. Et la gueule ouverte est devenue comme une fesse arrachée à l'oursonne. Elle a perdu une fesse en se luttant contre le sweat. Ouais, ou bien elle lève juste pour... Oh, pas trop fort, il y a les enfants. Oui, mais dis-moi, alors si c'est ça, on va devoir recommencer tout depuis le début. Ah oui. On va devoir recommencer tout. Et on essaiera, on va finir pour le mois de décembre. Hein? Mais tu vois, hein, finalement, hein, tout dépend de l'endroit où on se place. Bon, tu veux bien, là, on imaginerait, il y aurait deux vieillards. Deux petits vieux vieillards qui se promèneraient sur la lampe devant le sweat et qui se raconteraient l'histoire du sweat. Là, on se dit, et tu appelles nos deux là-bas, et puis ils arrivent et ils vont se placer à côté de... Voilà. Et toi, tu te mets à côté. Oui. Mais c'est beau. Alors, on peut le recommencer ce mouvement de salut, parce que vous savez, ça doit se régler comme Toi, tu reprends ton rôle de cormoran coryphée et c'est toi qui feras le signe de s'incliner. Et tout le monde va s'incliner. D'accord ? Une fois qu'on s'incline, et les femmes sont Catherine, un salut avec Catherine. Et on salue encore. Voilà. Non.